Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Пурне те ырӑ ир сунатпӑр, хисеплӗ радио итлекенсем, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем. Сирӗнпе пӗрле яланхиллех ҫӗнӗ куна эпир пуҫлатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева, ырӑ ир пурне те, туссем. Паян Алена, курӑр-ха, еплерех сап-сарӑ ларать. Чӑх чӗппи пекех сап-сарӑ вӑл. Ҫапла тулта мӗн тери илемлӗ ҫанталӑк-ха. Ахальтен мар ӗнтӗ ку вӑл, паллах. Эсӗ ӗнтӗ уява хатӗрленетӗн пулӗ-ха, Алена. Ҫапла сарӑ пирӗн хамӑрӑн та пирӗн ялав та сарӑ тӗслӗ вӗт-ха. Ҫапла тӗрӗсех палӑртатӑн. Эс мана чӑх чӗппи пек терӗн, эпӗ вара хама хӗвел пек тесе каласшӑн. Хӗвел пек. Ҫапла пурте пӗлетпӗр пулӗ, паян ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ, ыран вара пирӗн республикӑшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ кун, ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уяв. Ыран эпир пурте Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах сире пурне те, туссем, саламлатпӑр. Республика кунне вара эпир паянах уявлама пуҫлатпӑр. Ҫапла паянах Чӑваш академи драма театрӗ умӗнче унта ҫав тери пысӑк лаптӑк пире валли хатӗрленӗ. Эпир ҫав лаптӑк ҫинче паянах сирӗнпе тӗл пулма пултаратпӑр, туссем. Ҫапла каҫхи 5 сехетре пурне те пурне те кӗтетпӗр. Хӗрлӗ тӳремре пирӗнпе пӗрле савӑнма, юрлама, ташлама, уявлама. Ҫапла каҫпа 17 сехетре пуҫлатпӑр савӑнӑҫлӑ шоу-концерта. Акӑ Алена ӗнтӗ вӑл хатӗрленет, курӑр-ха, вӑл кӗпе те туяннӑ ҫӗнӗ кӗпе. Унсӑр пуҫне вӑл, паллах, ӗнтӗ кайран каҫпа 17 сехетре пире каллех тӗлӗнтерет пӗр-пӗр ҫӗнӗ вӗр-ҫӗнӗ япалапа, туссем. Тата Алена аллинче, курӑр-ха, интереслӗ парнесем пур. Ҫапла. Кама лекеҫҫӗ-ха ҫак парнесем, Алена? Ятарлӑ парнесем. Ку ручки мана та кирлӗ. Ҫук, ҫук. Манӑн та кун пек ручка Вася, ҫак, ҫуккӑ. ҫак парнесене ҫӗнсе илес тесессӗн пирӗн пата ВКонтакте сайтра пирӗн ятарлӑ ушкӑн пур, аса илтеретпӗр, Тӑван радио ушкӑнӗ. Унта вара илемлӗ сӑн ӳкерчӗк айне тӑван республикӑна саламласа е тус-тӑвана ҫак ыранхи уявпа, Республика кунӗпе илемлӗ салам сӑмахӗсем шӑрҫаламалла. Халех ҫыратӑп-ха хамах. Ҫак ручка мана питӗ кирлӗ тетӗп. Блокночӗ те чаплӑ. Лайӑхрах кӑтарт-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Тӑван радио логотипӗпе ятарлӑ ҫапларах курка. Курка, туссем. Блокнот. Чаплӑ, чаплӑ. Тата ручка. Пӗтӗмпех Ручки чаплӑ вара. Пӗтӗмпех пӗр ҫынна лекӗ, туссем. Пӗтӗмпех пӗр ҫынна ҫакланӗ, ҫавӑнпа та айккинче тӑрса ан юлӑр. Унсӑр пуҫне аса илтеретпӗр, пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ конкурс, ятарлӑ фотоконкурс пуҫарса янӑччӗ. Эпӗ Чӑваш Енре пурӑнатӑп ятлӑскерне. Шӑпах паян 17 сехетре эпир ӑна пӗтӗмлетӗпӗр. Тен, эсир те ҫак конкурса хутшӑннӑ, тен, эсир шӑпах пӗр-пӗр парнене тивӗҫлӗ пулатӑрах. Туссем, ну мӗнех, ирхине ирех пӗрле вӑранатпӑр, сирӗнпе пӗрле вара Алена Арсентьева. Тата Вася Васин, унсӑр пуҫне илемлӗ юрӑ-кӗвӗ. Чаплӑ хулара эп пурӑнатӑп, ман тӑван ҫӗршывӑм Чӑваш Ен. Телее кунран кунах туптатӑп, тӑрӑшсан йӑлтах пулать иккен. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет, атте-анне сӑмахӗ, ҫав. Кӗрхи салам! Республика кунӗ умӗн, паллах, пирӗн хамӑр юратнӑ та савнӑ тӑван ҫӗршыв пирки калаҫас килет. Мӗн-ха вӑл сирӗншӗн, туссем, тӑван ҫӗршыв? Мӗнрен пуҫланать-ха тӑван ҫӗршыв, туссем? Букварьти пӗрремӗш сас паллинчен пуҫланать-и? Атте-анне сӑмахӗнчен пуҫланать-и вӑл сирӗншӗн? Мӗнрен пуҫланать-ха тӑван ҫӗршыв? Тен, вӑл чӑнах та тӑван ялти ҫырма-ҫатрасем, унсӑр пуҫне уй-хир, вӑрман, тӑван кил. Ҫапла. Йыт ҫури, кушак ҫури. Сирӗн шухӑш еплерех-ши, туссем? Мӗн вӑл сирӗншӗн тӑван ҫӗршыв, тӑван кӗтес? Кирек ӑҫта кайсан та чӑнах та пирки яланах хамӑр тӑван ҫӗршыв пирки аса илетпӗр, тунсӑхлатпӑр унсӑр. Пире халӗ тӗрлӗ регионта пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗрен ытти чӑвашсем те. Мӗн-ха вӑл сирӗншӗн Чӑваш Республики? Час-часах эсир кунта килетӗр-и? Тен, вӑл Мӗнпе сирӗншӗн... тыткӑнлать-ха вӑл сире? Мӗнпе тӗлӗнтерет? Туссем тата вот хӑвӑрӑн шухӑшсене палӑртса сӑвӑлла ҫырма та ан манӑр, ма тесессӗн ҫав тери чаплӑ парнесем пирӗн. Ручки мӗне тӑрать пӗр сӑмахпа. Ҫавӑнпа та ҫырӑр Тӑван радио тӗпелне ВКонтакте сайта. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн концерт 17 сехетре паян Хӗрлӗ тӳремре. Унта килме ан манӑр, чӑн та, унта та чаплӑ парнесем пулӗҫ, эсир юратнӑ артистсем юрлӗҫ. Тата, паллах, пире те курма пултаратӑр унта. Ҫапла, пирӗн ҫав тери сирӗнпе пӗрле пулас килет, сирӗнпе пӗрле ҫак уява паллӑ тӑвас килет. Ҫавӑнпа та айккинче тӑрса ан юлӑр, туссем, тӑван радио итлекенсем. Унсӑр пуҫне, паллах, сенкер экран тусӗсене те пурне те пурне те эпир йыхравлатпӑр. 17 сехетре. Хӗрлӗ тӳреме пурте. Ҫапла, пирӗн пата васкӑр. Тата, паллах, унсӑр пуҫне сиртен эпир салам сӑмахӗсем паян кӗретпӗр. Республика кунне халалласа, тен, чӑнах та сӑвӑлла ҫырса яратӑр эсир пирӗн пата е илемлӗ сӑмахсемпе усӑ курса? Илемлӗ сӑмахсем те пур-и? Паллах ӗнтӗ, такмакласа, сӑвӑлласа йӑлтах ҫырса яма пултаратӑр, туссем, эпир кӗтетпӗр. Илемлӗ ҫырусем сирӗнрен. Ахальтен мар ӗнтӗ, паллах, парнесем те питӗ чаплӑ. Ну, мӗнех сире хавхалантарас тесе тата тепӗр илемлӗ юрӑ эфирта. Яруса чӳречене кӗтетӗп тӑвана. Те килет, те килмест вӑл, курасӑм килет. кун. Кашни кунах ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Паянхи кун вара мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Паянхи кун еплерех уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ-ши тата ӑҫта? Ыран вара, паллах, эпир тепӗр хутчен палӑртса калатпӑр. Ыран пирӗн республикӑшӑн чӑн-чӑн уяв, чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри – Республика кунӗ. Паян вара, паян Олимп вӑййисен кунӗ шутланать туссем. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери Олимпиада комитечӗ йышӑннипе ҫулсерен тӗрлӗ ҫӗршывсенче тӗрлӗ кун ирттереҫҫӗ. Вот ҫапла. Ҫавӑн пекех паян балалайка уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв хальлӗхе официаллӑ мар-ха, анчах та балалайкӑпа калакансем ӑна пурпӗрех концертсем тусах уявлаҫҫӗ. Пӗрремӗш хутчен балалайка кунне 2008-мӗш ҫулта паллӑ тунӑ. Вот ҫапларах. Тата мӗнпе палӑрса тӑрать-ши паянхи кун? 1868-мӗш ҫулта пичет машинкине патентланӑ. 1964 ҫулта вара Артур Мерлин тата Ричард Кнер гимнастика обручне е хула-хупа патентланӑ. Халӗ ҫавӑратпӑр эпир ӑна. Ҫапла. 1889 ҫулта вырӑс тата совет сӑвӑҫи Анна Ахматова кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян вырӑс эстрада юрӑҫӗ, продюсер, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Меладзе паллӑ тӑвать. 1937 ҫулта Ҫӗмӗрлене хула статусне панӑ. 1960 ҫулта Шупашкарта Василий Иванович Чапаев палӑкне уҫнӑ. 2015 ҫулта Шупашкарта чӑваш тӗррисен музейӗ уҫӑлнӑ. 1947 ҫулта педагог, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче Зоя Семеновна Соловьева кун ҫути курнӑ. 60 ҫул каялла композитор, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вӑрнар районӗнчи Родион Петрович Петров Авар ҫырми ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Александр, Алексей, Андрей, Анна, Антонина, Василий, Герасим, Иван, Игнатий, Илья, Иннокентий, Кузьма, Макар, Николай, Павел, Семен, Тимофей ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Йышлӑн вӗсем иккен паян. Нумайӑн, нумайӑн эпир чӑн та. Пурне те апла пулсассӑн паян менелник кунне паллӑ тӑвакансене саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне ВКонтакте сайтра аса илтеретпӗр, эпир конкурс пуҫарса ятӑмӑр. Ҫапла ВКонтакте сайта ҫырма пултаратӑр туссем, мӗнпе тыткӑнлать-ха сире тӑван ҫӗр? Мӗн-ха вӑл тӑван кӗтес? Йӑлтах хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене палӑртса ҫырӑр, сире вара хаклӑ парнесем кӗтеҫ. Ҫакӑ ҫапларах чаплӑ курка, унта тӑван радио тесе ҫырнӑ блокночӗ, ручки мӗне тӑрать, тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа та саламлӑр туссене, юлташсене, пурне те, пурне те Республика кунӗ ячӗпе. Эпир те сире саламлатпӑр, саламласах юрӑ парнелетпӗр. Ҫапла. Каҫа юлнӑ куккук сасси, чарнас ҫук пулях, чарнас ҫук. Эс шутланӑ ҫулсем куккук, те иртни ман, те пуласси. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулашас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулашас ҫук. Тин ҫеҫ тухнӑ ҫеҫке ҫине сивӗ сывлӑма ӳкре-ши? Иккен утнӑ сукмак ҫине кӳршӗ хӗрӗм тухрӗ-ши? Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Куккук, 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 куккук. Итлер куккук сассине, итлер куккук сассине, епле мӗскӗн авӑтать, епле мӗскӗн авӑтать. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Компания «Шатура» объявляет «Лето без границ». Встречаем горячие скидки до 50% и выигрываем путешествие на двоих в Римини. В июне мебель покупаем, в Италии отдыхаем. «Шатура». Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. День республики в прямом эфире национального телевидения Чувашия. 11:00. Пятый всечувашский праздник Акатуй. 18:00. Гала-концерт участников 25-го Всероссийского фестиваля народного творчества «Родники России». 23:00. Гала-концерт 10-го юбилейного международного фестиваля фейерверков. Чарӑн, асӑрхан, ҫул ҫинче ачасем. Ирхи хӑна. Ыран ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ республика кунне эпир ыран сирӗнпе пурте-пурте уявлатпӑр. Пирӗн республикӑра вара ӑна еплерех уявлаҫҫӗ-ха, мӗнлерех ӗҫ-пуҫ пулса иртет? Йӑлтах халӗ пӗлетпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культура министерствин професси ӳнерӗпе вӗрентӳ тата халӑх пултарулӑхӗн уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗ Инна Ильинична Ильина. Инна Ильинична, сывлӑх сунатпӑр сире. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, чӑнах та паян ирӗ питӗ ырӑ, хӗвеллӗ, питӗ ӑшӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кун питӗ йӗркеллӗ иртессе шанатӑп. Эсир халь ӗнтӗ телекуракансене, итлекенсене нумай каласа парӑр пирӗн республикӑра мӗнле мероприятисем иртесси пирки. Анчах та ваттисем калани пек кашни япалан йӗрки пур, эп ҫавӑнпа та йӗркипе тата ытларах, анлӑрах каласа парас тетӗп. Каламалла, паянхи кун пирӗн республикӑра вунӑ сехет те 30 минутра турист центрӗ уҫӑлать. Ун ҫынсене эсир калаймарӑр. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп пирӗн итлекенсене, куракансене ку питӗ кирлӗ тесе. Ехрем хуҫа бульварӗнче вунӑ сехет те 30 минутра турист центрӗ. Тепӗр хут калатӑп. Ку центра эпир уҫатпӑр тӗллев ҫавӑн пек. Пирӗн республикӑри ҫынсем пурте килнӗ хӑнасем ҫак центра килсе хамӑр республика тӑрӑх, ытти республикӑсене кайма пултараҫҫӗ. Вӗсем унта туристический килеҫҫӗ унта ӗнтӗ теплоходсем, ҫав теплоходсем ҫине билетсем илсе, автобуссем ҫине билет илсе, мӗншӗн тесен ку центр питӗ ҫывӑх ҫынсем валли, музей патӗнче ҫывӑх. Ҫавӑнпа та пурне те кама кӑсӑклантарать ҫак центра уҫнӑ ҫӗре йыхравлатпӑр. Унта вара тӳлевсӗрех билетсем паян парнелеҫҫӗ-и, мӗнлерех унта? Паян унта билетсене парнелемеҫҫӗ. Паян унта ытларах эпир, наверное, ҫынсене каласа кӑтартатпӑр. Мӗнле пулать, хӑҫан килме пулать, мӗнле маршрутсем, турист маршручӗсем пулаҫҫӗ пирӗн республика шайӗнче, ытти регионсене мӗнле майпа тухса килме пулать. Ҫавӑн ҫинчен ытларах калаҫатпӑр ӗнтӗ эпир. Презентаци тетпӗр, ҫавна ирттеретпӗр. Чӑнах та республика кунӗ ыран пулин те паянах ӗнтӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Чӑннипе каласан, ыран та ҫанталӑкӗ лайӑх пуласса шанатпӑр эпир. Ҫапла. Мӗнлерех пире ҫапла мероприятисем кӗтеҫҫӗ-ха? Мӗнлерех тӗлпулусем? Мӗнлерех А турист центрӗ паян пулать, унсӑр пуҫне? Унсӑр пуҫне 11 сехетре Наци музейӗн картишӗнче, шалти картишӗ тетпӗр эпир унта, Раҫҫей ӑстаҫсен конкурсӗ пуҫланать. Ку конкурс кӑҫал пирӗн 15-мӗш хут иртет. Ку конкурсра хутшӑнма 59 мастер килсе ҫитнӗ. Вӗсен хушшинче чӑнах та чӑваш мастерӗсем те пур, вӗсем сахал мар. Ҫак конкурс пирӗн республикӑра та, ытти регионсенче те питӗ паллӑ. Ку конкурса килме питӗ нумайӑн йыхравлаҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ, тупӑшаҫҫӗ пӗр-пӗрин хушшинче. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак мастерсене питӗ тараватлӑ кӗтсе илетпӗр. Чи лайӑх вырӑнсене пурӑнма вырнаҫтаратпӑр вӗсене, илсе ҫӳретпӗр, хамӑр республикӑри музейсене кӑтартатпӑр. Анчах та самый чи пахи вӗсен ӗҫӗсем. Вӗсем паянхи кун 11 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен ҫав наци музейӗн картишӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен мастерство ӗнтӗ. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, паллах. Пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вара кайран жюри вӗсен ӗҫӗсене хакласа пӗрремӗш вырӑн кӑларать. Ҫак кама вот пӗрремӗш вырӑн паратпӑр, ыран 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев вара ӑна ҫак парнене парать. Мӗнле парне пирки паян халь ӗнтӗ калас мар тетӗп. Вӑрттӑнлӑх пултӑр Вӑрттӑнлӑх пултӑр чӑнах та. Анчах та парни пӗчӗк мар. Пӗчӗк мар, чаплӑ, мӗншӗн тесен ку пирӗн пуҫлӑхӑн парни. Пек. Калас пулать, кӑҫал пирӗн республикӑра 25-мӗш Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсен фестивалӗ уҫӑлать. 25 юбилейный тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл уҫӑлать паян 18 сехетре Хӗрлӗ лапамра. Шӑпах тӑван радио концерчӗ хыҫҫӑн. Ҫапла, эпир питӗ хавас эсир ҫак концерта ирттерни, мӗншӗн тесессӗн шанатпӑр, сирӗн концерта питӗ нумай халӑх килет. Ҫак килнӗ хӑнасем Шупашкар хули ҫыннисем кайран Раҫҫей ҫӑлкуҫсен фестивальне юлса Раҫҫейрен килнӗ коллективсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Коллективсем пирӗн кӑҫал питӗ нумай. Паянхи кун 28 регионтан вӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсен хушшинче хӑй вӑхӑтӗнче фестивальте хутшӑннӑ коллективсем те пур, чаплӑ коллективсем. Юбилейный пулнӑ май кӑҫал ҫак фестиваль эпир вӗсене суйласа илтӗмӗр. Пурте килекеннисене йышӑнма пултараймарӑмӑр. Анчах та каларӑм вӗт-ха ҫак. коллективсем хушшинче чи Раҫҫейри чи чаплӑ, чи илемлӗ, чи мӗнле калас, халӑх хушшинче ҫын пек чи сумлӑ чи сумлӑ коллективсем, чи сумлӑ коллективсем. Каламалла ӗнтӗ пирӗн ҫак фестивалӗн хӑнисем те пур. Ӗнер эсир кӑтартрӑр пулин те, курчӗҫ пуль телекуракансем. Пирӗн Китай Республикинчен питӗ чаплӑ коллектив килсе ҫитнӗ. Вӗсем культура институтӗнче ӗнер хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Паян та вӗсем ҫак хӗрлӗ лапамра пулаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Калас пулать, фестиваль пирӗн 2 кун пырать. Паян пуҫланать вӑл. Ыран фестивале килнӗ хӑнасем, ҫак пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗрен площадкӑсене, пирӗн хулара площадкӑсене саланаҫҫӗ. Пӑрачкав районне те ҫитеҫҫӗ ыран, мӗншӗн тесен унта каламалла республика кунӗ унта та пулать ыран. Унта ултӑ ушкӑн каять пирӗн Пӑрачкав районне. Вара каҫпа 18:30 минутра Хӗрлӗ лапамра пуҫланать тепӗр хут уяв. Унта ҫак коллективсене тепӗр хут курма пулать. Аван. Ну, паллах ӗнтӗ, савӑнӑҫлӑ салют та пулатех ӗнтӗ. Салют та пулать, чӑнах та салют пулать паян та, ыран та. Паян та пулать? Паян та пулать. Салют ведь вӗт-ха вӑл тоже хӑйне марлӗ майлӗ фестиваль. Чӑнах та. Да, да, фестиваль. Паян пулать. Ҫак килне тоже участниксем. Салют яракансем. Салют яракансем. Так пӑлханатӑп. Вӗсем паян хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кайран вӗсене тоже чыслаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ. Кам унта пӗрмӗш вырӑна тухать, ыран вара, вара вӑрттӑнлӑхне уҫса кам пӗрмӗш вырӑн йышӑннине каласа параҫҫӗ. Ман тата питӗ пысӑк ӗҫ пирки каласа парас килет. Пирӗн республикӑна кӑҫал пӗрмӗш хут, кун ҫинчен ӗнтӗ кайрах калас терӗм, килсе ҫитнӗ Раҫҫейри ачасен хорӗ. Раҫҫейри ачасен пӗрлӗшлӗ хорӗ. Вӑл пин ачаран тӑрать. Пин ачаран тӑрать. Ҫак хора 2013 ҫулта кӑна йӗркеленӗ. Йӗркеленӗ ӑна Мускавра. Ҫак хора пин ача хушшинче пирӗн республикӑран 10 ача. Вӗсем уйрӑлса илнӗ ачасем. Пирӗн Шупашкарта пиллӗкмӗш музыка училищин, ой, шкулӗнче вӗренеҫҫӗ вӗсем. Шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Тӗрлӗрен мероприятисене вӗсем тухса ҫӳренӗ. Ҫак хор регионсенче пӗрре те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартман. Вӗсем пирӗн патне пӗрремӗш хут, пӗрвайхи хут килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир питӗ хумханатпӑр, питӗ нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр. Тӗрӗссипе каласан, мӗнле вырнаҫтармалла-ха вӗсене? 990 ҫынна, вуннӑшӗ хамӑр республикӑранах, вӗсен килӗсем пур-ха. Вӗсем киле кайӗҫ. 990 ачана ӑҫта вырнаҫтармалла? Пӗртак ӗнтӗ вӑрттӑнлӑхне уҫса пама юрать. 990 ача хорта. Пирӗн республикӑна паянхи кун 32 регионтан 414 ача килсе ҫитнӗ. 414 ҫитнӗ. Ҫитнӗ. Вӗсем килнӗ пирӗн патне 20 июньтех. Вӗсене пӗр вырнаҫтарнӑ тӗрлӗрен санаторисене. Питӗ лайӑх условисенче. Лайӑх вырӑнсене-ха. Мӗншӗн тесен эпир вӗт-ха чӑваш Тарават, чӑваш ҫыннисем питӗ тараватлӑ, хӑнасене питӗ пӑхма пӗлес тетпӗр. Вырнаҫтарнӑ вӗсем халь пурӑнаҫҫӗ, вӗсен пӗрмӗш тӗллевӗ репетици тӑвасси. Тата вӗсем пирӗн республика тӑрӑх кайса ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗрен музейсене кураҫҫӗ. Каларӑм ӗнтӗ ӗнер вот культура институтӗнче Китай Республики хӑйсен концертне кӑтартрӗ, а кураканӗсем ҫак ачасем как раз пулчӗҫ. Эпир вӗсене валли хӑйне марли парне турӑмӑр. 414 ача терӗм, а хоре пин ача. Вот ытти ачисем ултҫӗр яхӑн ача пирӗн республикӑри ачасем. Вӗсенчен нумайӑшӗ, нумайӑшӗ, нумайӑшӗ пурӑнаҫҫӗ ҫак Раҫҫейрен килнӗ ачасемпе пӗрле. Тоже санаторисенче эпир хамӑр ачасене тоже питӗ юрататпӑр, вӗсене тоже лайӑх условисем туса парас тетпӗр. Пурӑнаҫҫӗ, репетицисем ирттереҫҫӗ, ытти Раҫҫейрен килнӗ хӑнасем пекех парнесем илеҫҫӗ. Акӑ ӗнер эпир пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевичӑн парнисене вӗсене пурне те салатса патӑмӑр, тав ҫырӑвӗсене патӑмӑр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ пуласса шанатпӑр. Юрлама вара ӑҫта юрлӗҫ-ха вӗсем? Юрлама юрлаҫҫӗ вӗсем ыран, 17 сехетпе 18 сехет хушшинче Шупашкар хулинче Анне пирӗшти палӑкӗ патӗнче. Аха, ӑнланмалла. Вот ҫакна ҫитсе курмаллах туссем курӑр-ха. Ҫапла. Пӗтӗм Раҫҫейпе пухнӑ чи талантлӑ ачасене вӗсенчен ҫав тери пысӑк хор йӗркелесе янӑ пин ҫынран тӑракан хор. Ох, питӗ чаплӑ, питӗ курмалли нумай пек туйӑнать. Ҫапла ҫавӑнпа та чӑнах та айккинче тӑрса юлмалла мар. Инна Ильиничнӑпа эпир кӑшт каярах малалла та калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха. Халӗ вара эфирта черетлӗ юрӑ. Сар хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савнийӗ кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан хӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет сан кайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Ашшӗ ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тытарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче иртрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Хӗр каччине юратать. Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр туссем, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культура министерствин професси ӳнерӗпе вӗрентӳ тата халӑх пултарулӑхӗн уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗ Инна Ильинична Ильина. Малалла вара калаҫӑва тӑсатпӑр, Инна Ильинична. Тата камсем килсе ҫитрӗҫ-ха пирӗн республикӑна ҫак республика кунне уявлама? Зимбабверен артистсем килеҫҫӗ теҫҫӗ. Ташӑ ӑстисем ку вӑл тӗрӗсех-и? Тӗрӗс мар пуль тетӗп. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Никарагуран килнӗччӗ. Пӗр-икӗ ҫул каялла астӑватӑр пуль ӗнтӗ Никарагуран килнӗччӗ. Чӑнах та ку питӗ интереслӗ коллектив пулнӑччӗ. Эпир вӗсене кӗтсе илтӗмӗр. Калама аса илтерме юратнӑ. Паллах, паллах. Вӗсем килчӗҫ ҫара уран. Ҫара уран ҫаппа ҫарамас. Ҫаппа ҫарамас темелле мар ӗнтӗ, ҫара уран килчӗҫ. Чӑнах та, мӗншӗн тесен ун килчӗҫ вӗсем самый, мӗнле калас, ялтан ӗнтӗ, хулана тухса курманскерсем. Хӑш-пӗрисем пысӑк хулара та пулман, анчах та вӗсем килме йышӑну тунӑ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр вӗсем килнӗшӗн. Чӑнах, вӗсем килсен эпир вӗсене тӑхӑнтартрӑмӑр. Паллах. Пулӑшрӑмӑр, мӗншӗн тесен республика пирӗн вӗт-ха Никарагуа мар. Пирӗн кунта Никарагуа пекех ӑшӑ мар. Вӑл ҫул пирӗн Турри пӗртак пулӑшрӗ пире. Ӑшӑ пулчӗ питӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн панче питӗ мӗнле калас, савӑнӑҫлӑ хӑйсен да ирттерчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ ирттерчӗҫ. Каларӑм ӗнтӗ, кӑҫал пирӗн Китай Республикинчен килчӗ. Коллектив Китай Республикинчен пирӗн республикӑра пулнӑччӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем 2 ҫул каялла. 2 коллектив пулнӑ. Питӗ чаплӑ, хӑйне евӗрлӗ коллектив. Ҫак Китай Республикин коллективӗ паян каларӑм Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсен фестивалӗнче хутшӑнать, хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартать. Ыран Пӑрачкава каять. Унсӑр пуҫне эпир вӗсене ытти районсене, хуласене илсе ҫӳресе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май паратпӑр. Ӗнер вӗсем Шумӑрлӗ хулинче пулчӗҫ. Унта хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ыран ӗнтӗ республика кунӗнче вӗсем кунта Шупашкарта пулаҫҫӗ. Ҫак турист центрне уҫнӑ ҫӗртре хутшӑнаҫҫӗ, анчах унта вӗсен хӑйсен пултарулӑхне кӑтартмаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем калаҫаҫҫӗ, халӑх вӗсемпе калаҫса, ыйтса пӗлме пултарать пырса, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗнле Китая кайма пулать, ҫавӑн ҫинчен те калаҫма пулать. Каҫпа вара Раҫҫей фестивалӗн конкурсне вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вара 25-мӗшӗнче вӗсем ытти районсене тухса ҫӳреҫҫӗ, Цивильск хулинче пулаҫҫӗ, Ҫӗн Шупашкар хулинче пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр эпир вӗсене илсе ҫӳретпӗр тӗрлӗрен хамӑр музейсене. Вӗсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ пирӗн культурӑпа. Илтмен-ха теҫҫӗ, чӑваш юррисене питӗ Кӑмӑллаҫҫӗ. Итлесшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Тӗрлӗрен дисксем илсе хӑйсем патне илсе кайса унта Унти халӑха вӗсем пирӗн культурӑна кӑтартасшӑн. Ӗнер культура институтӗнче тӗлпулу ирттернӗ май пирӗн министр Константин Геннадьевич Яковлев вӗсен культура енӗпе ӗҫлекен Ни Финпей советникӗпе калаҫрӗҫ, мӗнле майпа пирӗн улшӑнма пулать пирӗн специалистсемпе. Ҫавӑн пек май ҫинчен калаҫрӑмӑр. Акӑ тейӗпӗр, пирӗн музей ӗҫченӗсем, библиотека ӗҫченӗсем, артистсем унта кайса икӗ-виҫӗ уйӑх унта ӗҫлеме май тупса вӗсем пирӗн патне килсе ӗҫ туса ирттерме ҫав ҫинчен те калаҫрӑмӑр, сӳтсе яврӑмӑр, мӗнле пулать, питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен эп аса илтересшӗн, пирӗн Чӑваш Республики Китайри ҫак провинци Анхой тетпӗр, ҫавсемпе килӗшӳ ҫырнӑ. Вӗсемпе эпир туслӑ. Нумай пулмасть пирӗн пуҫлӑх Михаил Васильевич Игнатьев Китайра пулнӑ. Ун ҫинчен телевизорпа та кӑтартнӑччӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, пирӗн ҫак тӗллевсем пурнӑҫланаҫ пуль тесе шутлатпӑр. Паллах, пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртет, мӗн чухлӗ ӗҫ. Паллах, ҫакна пӗтӗмпех пӗр кун хушшинче, пӗр эрне хушшинче те туса пӗтерме май ҫук. Хӑҫан хатӗрленме пуҫларӑр-ха республика кунне? Хатӗрленме пуҫланӑ. Виҫӗм ҫулах пулӗ-ха. Тӗлӗнмелле пуль. Ак эпир ӗнтӗ хатӗрленсе пӗтернӗ теме юрать. Паян хатӗрленетпӗр пулсан вара фестиваль вӑл ӗҫсем пулмасан та пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха эпир хатӗрленсе пӗтернӗ, пӗтӗм килӗшӳсене тунӑ, ӑҫта мӗнле концерт пулать, ӑҫта пурӑнаҫҫӗ, кам мӗнле, ӑҫта ҫӳрет, ҫавсем ҫинчен пурин ҫинчен те калаҫса татӑлнӑ. Пире республикӑри тӗрлӗрен организаци предприятисем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Акӑ каларӑм вӗт-ха, ачасене, килнӗ ачасене пӗр пуҫлӑхран парне патӑмӑр. Унта эпир хутӑмӑр вӗсен валли тӗрлӗрен сувенирсем. Чапаев палӑкӗн кӑтартни сувенирӗ. Конечно, пирӗн республикӑри паллӑ Аконт фирмӑн конфетне хутӑмӑр вӗсемпе вӗсем ҫисе. Савӑнччӑр. Савӑнччӑр. Шӑлӗсене пӗтерччӗр кӑштах. Шӑлӗсене пӗтермесен те малалла та пирӗн аккаунт аталанса пытӑр. Тӗрлӗрен регионсенче вӗсем вӗт-ха илсе каҫҫӗ концертне, ашшӗ-амӑшне кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр республикӑри организацисем, предприятисем ҫӗршывӗпех салччӑр те вӗсен пултарулӑхӗ сарӑлтӑр тесе ҫавӑн ҫинчен те шутлатпӑр вӗт-ха. Ака Алена ыйтрӗ, мӗн чуль хатӗрленетӗр? Вот 24-мӗшӗнче фестиваль ирттеретпӗр те, вара 24-мӗшӗнчех килес ҫул валли хатӗрленме пуҫлатпӑр. Вот ҫапла пулӗ терӗмӗр хамӑр та. Ма тесессӗн яланах пирӗн республика уявӗсем яланах вӗсем ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ. Ҫапла. Ку вӑл ахальтен мар паллах. Ма тесессӗн эсир вот пӗр ҫул маларах хатӗрленме пуҫлатӑр. Ҫапла. Унсӑрӑн май та ҫук. Мӗншӗн тесессӗн ак килеҫҫӗ коллективсем. Эпир вӗсене пӑхатпӑр. Вӗсемпе маларах калаҫса тӑлатпӑр. Килес ҫул мӗнле вӗсем килме пултараҫҫӗ-ши? Халӑх питӗ ыйтать. Пирӗн патне министерствӑна шӑнкӑравлаҫҫӗ. Вот пӗлтӗр ҫакӑн пек пулнӑччӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ килеҫҫӗ вӗсем кӑҫал теҫҫӗ. Унта манӑн тӑван пур теҫҫӗ. Хӑш лапамра, хӑш паркра, ӑҫта вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ теҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ хамӑр сайт ҫинче ҫак май килнӗ таран тӗрлӗрен информацисене вырнаҫтаратпӑр. Паянхи кун пирӗн культура министерствин сайчӗ ҫине кӗрсе мӗнле коллективсем килнӗ, хӑш вырӑнта вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен пӗлме пулать. Пӗлме пулать. Калас пулать, ҫак фестиваль, паллах, вӑл республика шайӗнчен пулӑшнипе иртет. Фестиваль те, ытти уявсем те питӗ пулӑшаҫҫӗ культура министерствине. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн уяв кӑна мар вӗт-ха. Хӑвӑрах пӗлетӗр, республика кунӗ. Ҫавӑнпа та ку уяв вӑл питӗ чыслӑ, хӑй ҫӳллӗ шайра иртмелле. Ҫавӑн пирки пире пулӑшса, укҫа-тенкӗ парса Йӑлтах пулӑшаҫҫӗ. Пулӑшаҫҫӗ, питӗ пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир пулӑшаҫҫӗ пире тӗрлӗрен. Кам сӑмахпа пулӑшать? Да, кам укҫа-тенкӗпе? Кам укҫа-тенкӗпе хӑрушлӑх енчен сыхлассипе питӗ пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен калан вӗт ачасем килеҫҫӗ. Ачасем вӗт вӑл пирӗн пуласлӑх. Вӗсем ӑҫта пурӑнаҫҫӗ, ӑҫта каяҫҫӗ. Кашни утӑмне сыхласа тӑрса вӗсене ака вӗсем килеҫҫӗ чукун ҫул вокзалне, унтан вӗсене кӗтсе илеҫҫӗ, вырӑна ҫитиччен вӗсене машинӑсемпе ертсе пырса ӑсатаҫҫӗ. Инна Ильинична, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире. Паян ирех пирӗн пата килсе пире кӑна мар, радио телекуравҫӑсене те пӗлтернӗшӗн, ӑҫта мӗнлерех ӗҫ-пуҫ пулса иртни пирки каласа панӑшӑн, паллах, эпир пурне те тепӗр хутчен чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Пӗрле ҫак уява савӑнӑҫлӑ паллӑ тума. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Культура министерствин Чӑваш Республикин Культура министерствин професси ӳнерӗпе вӗрентӳ тата халӑх пултарулӑхӗн уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗ Инна Ильинична Ильина пулчӗ. Тав пурне те. Пысӑк тав сире. Ҫапла ӑнӑҫусем сунатпӑр сирӗн ҫӑмӑл мар ӗҫре. Пурне те уява пыма чӗнетӗп. Кӑҫал ытти ҫулсенчен лайӑхрах, сумлӑрах пуласса шанатпӑр. Ҫавӑнпа пурте килӗр. Эпир пурне те тав тӑвасшӑн. Паллах, эпир те пурне те пурне те кӗтетпӗр. Туссем мӗнех, черетлӗ юрӑ эфирта. Вӑрмана кӗнӗ чух шӑхӑрса кӗр, сарӑ кайӑкра тӑр савӑнса. Савни вӑя тухсан лӑпкӑн ҫӳрет, ҫӗнӗ хӗрӳ тӑтӑр сӑнаса. Савни вӑя тухсан лӑпкӑн ҫӳрет, ҫӗнӗ хӗрӳ тӑтӑр сӑнаса. Хӗрлӗ ҫырли эсир пиҫсессӗн те, хура ҫырли часах пиҫес ҫук. Савни эсӗ мана мансассӑн та, эпӗ сана нихҫан манас ҫук. Савни эсӗ мана мансассӑн та, эпӗ сана нихҫан манас ҫук. сана. Ирхи салам! Туссем, ыран эпир пурте сирӗнпе чаплӑ уяв паллӑ тӑватпӑр республика кунне. Ыран мар эпир ӑна паянах Паянах уявлама пуҫлӑпӑр, туссем, 17 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Тӑван радио сире саламлӗ Республика кунӗ ячӗпе тата илемлӗ парнесем парнелӗ. Акӑ кунта чӑнах та шухӑшсем питӗ нумай ҫитнӗ. ВКонтакте сайта Тӑван радио тӗпелне. Эпир вӗсене паллах вулатпӑр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине куҫар-ха, ма тесессӗн нумай пурне те лайӑх, анчах тӗплӗн пӑхса тухмалла. Унтан вара пӗтӗмлетӳ тума халех васкамастпӑр-ха, татах та ҫитӗҫ, эпир пӗлетпӗр ҫырусем. Туссем, Парнесем пирӗн нумай. Ҫапла. Пӗрремӗш вырӑн вӑл курка, иккӗмӗш вырӑн блокнот, виҫҫӗмӗш чи чаплӑ вырӑншӑн чи чаплӑ парне. Ҫапларах ручка тӑван радио тесе ҫырнӑ унта, пӗлетӗр-и? Эх, мӗн тери чаплӑ ручка! Хама та ҫакӑн пек ручка кирлӗччӗ. Анчах та сире парнелетпӗр, сире, йӑлтах сире. Туссем, ҫавӑнпа та айккинче тӑрса ан юлӑр, ҫырӑр, саламлӑр пурне те, туссене, тӑвансене, хӑнасене, пурне те Республика кунӗ ячӗпе эпир те сире пурне те, пурне те саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне тепӗр хутчен калатпӑр, паян пурне те 17 сехетре кӗтетпӗр. Хӗрлӗ тӳреме, туссем, пурте пухӑнӑр, унта эсир ҫӗрле Алена Арсентьевӑна курма пултаратӑр. Вася Васина та тата ыттисене те паллах, туссем, ҫавӑнпа та кӗтетпӗр, чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Унсӑр пуҫне тӑван радио хумисем ҫине чӗнетпӗр эпир. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине, туссем, пурте пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сирӗнпе пӗрле вара Алена Арсентьева. Тата Вася Васин. Ирхи салам! Ирхи салам тата илемлӗ кӗвӗ юрӑ. Пурӑнӑҫ, эй, пурӑнӑҫ, ан сӗн пире, эс пӑрӑнӑҫ, ӗмӗтсенче ялан таса тӳпе. Ҫырла пиҫет-и улӑхра, куккук шырать-им ҫӗн яла, ҫут тӗнчере хӑй вырӑнӗнче. Эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫара. Асамлӑ туйӑмпа лараллай, васкатпӑр паллашма ларалла. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Каллех черетлӗ юрӑ, юрату пирки, ирпе тӑри шӑратӗ, юрату пирки, ҫурхи шыв-шур та кӗрлӗ, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Выля, выля, кула, кула, эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫара. Сӗмсӗм вӑрманӗ кашлӗ, юрату пирки, ҫут ҫӑлтӑрсен вылявӗ, юрату пирки, ташша пуҫларӗ ҫумӑр, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Асамлӑ туйӑмпа ларалай, васкатпӑр паллашма ларалай. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ юрату. Асамлӑ туйӑмпа ларалай. Килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Ирхи салам!